Caan ṭha caan nung a kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni hi khual bantukin a dirmi kai lawhter ve. Zun thla thok khan hi pulpit hi ka lam bak ve ti lo e. Tu hi voikhatnak ka lamh si ve thla thum chungah Bawipa ṭha i Khrihfabu zong kan ngai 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 hna. Bawipa ṭha i kan khualtlawnnak zongah zarh hnih ni 16 chung pine kan khualtlawnnak zongah Bawipa nih lam a kan hruai i kan pali tein nizan ti zong dam le lawm tein kan phan kho ti zong kha van chim ta ka duh. Tucun mino hna zong hi tuchun hi kan caan hman sinatein Indiana cu nan theih bantukin summer cu tournament a tam, puai phun kip a tam, nizan hmanh ah kan ṭhitumnak hmanh kha pali um ti thawng ka theih i cu si bawlung chuih um ti bantuk si, a karlak ah khua le peng le tlang in cawlcanghnak um ti si. Cun summer cun tu hi US zong hi Europe lei kan lo chin lengmang i kan um sau deuhdeuh, nunzia kan thiam chin lengmang. Summer cu vacation tlawn hi kan i hngal thluahmah cang hna i vacation tlawng ti zong tampi kan um cang hna. Cun kan mino pawl hi a fel deuh te ka van hlat tawn hna hin ka nu nih ar in na kan bawmh hau ti si ti bantuk le susi tuan na kan bawmh hau hei ti bantuk pawl kan tam ngai. Le kha bantuk vialte chungah khan mah zat hna mino nih thla kan remh piak khawh rihmi hi ka cu kai lawm ngai. Bawipa ṭha i nihin ni tiang Khrihfabu ah ai sehchihmi mino tampi kan neih rihmi zong hi Bawipa thluachuah a si. Tu bia zong ka chim bantuk khan nan thlacamnak zongah mino hi rak kan philh hlah ti zong ka van chim ka duh i kanmah lawng hlah, CBC USA Mino Sunday si bantukin CBC USA Mino ca hrimhrim zong ah hin nu le pa nan thlacam hi zeitik hmanh ah daithlang hrimhrim hna hlah usih ti zong kha hun chim ta ka duhmi si. Kan caan hi kal cuahmah i Cathiang kai thimi tuah kal colh ko ning law herhmi te cu hnu tuah ka van chim pah te lai i kan ṭhutnak zong thoh caah dir kho paoh Pathian zaangfahnak dir hna usih law Biathlam a ngan pahnih, a hme pakhat pasarih kar kha kau kho ni kau usih law Bawipa ṭihzahnak he ka hon rel lai i ka rel dih khon thla ka cam lai i cu dih hnu ah kan ṭhu te hna lai. Biathlam pahnih, hme pakhat in pasarih tiang. Biathlam ngan pahnih, hme pakhat in pasarih. A tlangpi: Efesa khua Khrihfabu sinah biacahmi. Efesa khua i ummi Khrihfabu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih hna lakah aa chokmi bia cu hi a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lonak kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna kha na hneksak hna le milih an si na hliah khawh hna ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei, cucu Nicholas zultu pawl nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk tein na huat ve. Hna na ngei ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia hi ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlai einak nawl kha ka pek hna lai, a ti. Cathiang thluachuah a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Nihin chun Fapa Jesuh Khrih nih kan sual leiba a kan champiak i vailam cung a thi in a thawh ṭhan ni ni sunglawi ah zumtu hna kum 2000 leng Bawipa nangmah thangṭhat dingah kan i ton pengmi kha nihin zong hi Bawipa kan i tong ṭhan. Nihin ni Bawipa rami na mithiang vialte hna hi Bawipa nihin chun ah nangmah nih na bia in hngalhter na duhmi hna hngalhter ṭhan hna law Bawipa an hna Bawipa nangmah nih ngaihpiak hna law an thinlung Bawipa nangmah nih tlaihpiak hna law an kut an ke Bawipa an khuaruahnak nangmah nih kilven piak hna law thazaang pek a haumi Bawipa thazaang an laknak a si. Sual ngaihchih a haumi sual kan i ngaihchihnak caah a si. Bawipa kanmah le kan zawn cio na bia a lawng a kir bal lomi hi Bawipa thlaw chuahpiak ko hna ti an cah thla ka cam. Keimah zong Bawipa na thiang thlarau thianghlim ka dirpi law nangmah nih na bia hi nangmah nih na tinh ning in na duh ning tein ka chim khawh nakhnga zong nangmah nih ka dirkamh rih ko sawh. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Chu hna usih. A tlangtar bantuk ka tarmi cu a hramthawk na ka dawt bantuk na ka dawt ti maw ti si. Do you love God as you first did? Pathian a voikhatnak in rak dawt bantuk in na dawt ti maw? Ti kha kan tlangtar bantuk in van chim ta ka duhmi si. Khika zawn khi Efesa kan kalnak tlawmpal tein Efesa tuanbia kong kha tawi tein van chim ta ka duh le khi video clip phun tein ka tuahmi ka phone ka zeihmi si le cunglei nih van kan bawmh lai i tlawmpal te van zoh ta hna seh mi pakhat si rua dah tiah ka ruah. Hihi Efesa lan sung na ti hnga ma? Efesa ma khi an lampi Kai a donghnak ah khin a luan cia kum thong hnih in rak sakmi. Aegean Rili kha ka ai lang lo i tang a um i kha rili kha ka zan tiang rak phan. Tu Hika donghnak lei khi tili fong hlei rak ratnak si. Rili hai thawn ka fei kama. Hika khin thil vialte man hika cun lampi ah khan van ratpi mi si. Rili fong hlei bantuk he an tuah le hi lio ah hin ka zon he an rak chuahnak si. Mah kha tu he tipit le tu hi Turkey company pakhat nih kan zawh ṭhan lai ti a si. Naka cun le he kan lampi si ko te. A hmai i ṭe i ummi khi an tiarer si. Pawl he original lawng Khi an marble an marble an lampi an phahmi si. Lio i an hmanmi Kum thong hnih rau cangmi marble si. Na te ka cun khi an tiarer si. Ka hmai khi siamawng le bawipa le siama te ku presentation tuah cuahmah ve. Mi pawl nak ngan dah thongkul thongli tum si ti si. Thongkul thongli tum stadium ram Khi an theater pi khi minung 24 tlummi si. 24 tlummi si. A cang ko. 24 tlummi si i kan guide pa nih a chim ning ahcun a hlan lio minung khua khua pakhat ah zeitluk in dah an tam ti theih an duh ahcun kha an theater an ṭhutnak minung a tlummi zah kha pahra in karh u law ma cu zah cu an si lai tiah a ti i a tlawm bik ah minung ting hnih le thong sawm li cu an um lai tinak si. Le khika zawn khua khi a si i tlawmpal te kan hon zoh dingmi ka duhmi cu hi khi nai kan kalnak cu si. Atu kan tlunnak hi Smyrna ti si i atu ahcun Izmir tiah an auh cang. Turkey ram ah khua ngan bik pathumnak si i million panga hrawng minung umnak si ka hin kan i ṭhum ka hin kan tla i cucun Pergamum ah kan kal, Thyatira kan kal, Sardis in, Philadelphia in, Laodicea in a donghnak bik ah Efesa hi kan kal. Le khi kan kal ning cu si i hi hi ni thum chungah kan kar hlannak si i Bawipa nih a rem ti ahcun presentation te zong kan tuah caan um ti lai. Tuni cu kan caan um pah lo he thawng simi sa khan kha vial kha van si ko seh law Efesa hi a donghnak bik ah kan kalmi sinatein Johan nih ca a kuatmi Khrihfabu pasarih ahcun a hmasa bik ah a kuatmi Khrihfabu si. A ruang cu hika hi ka chim bantukin hika zawn tin rili fong hlei um i cu rili fong hlei cun hika hin Mediterranean le Aegean Sea le Atlantic pi khai peh colh i hika hin khi tanglei ah Italy kalnak lei a cunglei ah Europe lei kalnak pawl ai pehtai vialmi si. A biapi taktakmi khuapi pakhat a rak si caah khan kha an theater zong kha hika zawn dang zong ah theater an nei cio hna nain Rome i kan va zohmi amphitheater ti an timi Colosseum kha mah kha a ngan bikmi si an cu thong som nga leng tum a si. Ma cu dah ti lo cu a hlan lio i an rak neihmi mi zohnak theater ahcun Efesa i ummi hi a ngan bikmi a si ti kha tuanbia zongah tu hmuh khawhmi si. Mah khi si i zoh ko la a ropui taktak khi si. A luan cia kum thong hnih i rak sakmi ahcun mak ngaingai khi si. Tutan ah tlawmpal te van tan ta ka duhmi cu kan hi ruatmi cu tlawn phu si, chungkhar zong nih fale tlawn phu si. A hlei in hi Khrihfabu pasarih zumtu hna an rak lamhmi keneh hi zulhphu hrimhrim a si. A dangdang i vacation kalmi kha i dinh i hika zawn tu ah khin kal zong a phu ngaingai. A hlei in kan zumhnak ah kan ken kan va lamh tikah thazaang kan petu thil tampi a si ti zong kha man chim ta ka duh. Mah hi Efesa i ummi library si, Library of Celsus ti si. Kha lio chan ah library a ngan cem pathumnak a si. Pakhatnak cu Alexandria, Egypt ram ah rak ummi si i Khrihfa hna nih an rak khangh caah atu an tampi a um ti lo. A pahnihnak hi Pergamum ah khin a um i Pergamum cu ka zong zong ah a um ve natein ka hun chim ti lai lo. Pergamum hi a rak ropui taktak ve mi. Cun Efesa te pawl a dang Khrihfabu pasarih zong hi Pergamum pennak nih a rak ukmi si i Rom pennak a hun ṭhawn tikah Pergamum hruaitu pa nih Attalus nih tuk lem loin a rak pek mi hna si. Hihi an library si, a ngan taktak si. Hi Celsus zong hi a rak hlutu pa zong hi hika zong khin a thlan zong a um chih i hi hi an library si ti kan chim ta ka duh. Efesa hi voili rak sakmi si. Voikhatnak ah hin BC thongkhat hrawng hrang ah rak sakmi rak si i cu BC thongkhat hrawng hrang rak sakmi cu BC paruk hrawng hrang ah hin Persian tiah kan timi ṭhawnnak Syria pennak nih khan a rak hrawh, a rak tei, a rak lak. Cu Syria pennak nih cun a rak tei, a rak tei i cun hmunkhat ah a rak sak ṭhan. Sihmanhsehlaw cu rak sak ṭhanmi lila zong cu BC pahnih pali hrawnghrang ah hin lihnin nih a rak hrawh ṭhan caah takhan khuadang ah an i ṭhial ṭhan. Cucun atu rili Aegean rili kha cu hlan ah cun tlang hram tiang rak phan natein kum thong hnih chungah hin rili zong hi tin a pil chin lengmang i kha rili kha an neih chin lengmang caah khan atu kan kalnak zong kha a voi thumnak an saknak si. A voi linak hi cu hika zong tang cemi tu Muslim sorry Turkey ram kan kal si cun atu Efesa cu Kusadasi ti si i Kusadasi hi atu Efesa a voi linak an sakmi si. Cucu Efesa voili tiang rak sakmi si i atu kan atu Khrihfa hika zawn i Johan nih a rak kuatmi hna cu kan hun zohmi a voi hnihnak an rak sakmi kha a si ti zong van chim ta ka duh. Cucun Efesa khua hi a biapitnak cu hihi Mary inn a si ti si i Jesuh Khrih a nu Mary kha a thih lai ah hin Efesa khua hin caan a rak hmang i cun vailam a tah lio nan theih bantukin Johan lawng nih a rak zulh i Johan kha kha na nu kha zoh tuah, cun Mary zong kha na fapa kha zoh tuah tiah ti bantukin Johan nih Jesuh Khrih nih a dawt bikmi a zultu a si. Cucun cousin an si. Mary le Johan i nu hi Salome hi tawon zei kan ti lai, unau an si caah khan Johan le Jesuh zong hi vawlei le cun tawon kuai an si caah Johan nih hin Mary hi thih lai tiang rak zoh khan i hika Efesa khua hin Johan thlan zong um ti an zumh i cucun ka hi Mary inn a si ti zongah an zumhmi si. Mary inn an hmuh ning kong zong hi a mak ngaingai mi sinatein caan um lo caah khan ka chim ti lai lo i Bawipa nih rem tu ah a herh ning in kan chim ti lai. Cucun lamkaltu a ngan 19, Efesa kong theih kan duh si ahcun lamkaltu 19 20 21 le Efesa cakuat Paul nih a kuatmi hna le Timote kuat khat kuat hnih, Timote zong hi Efesa pastor rak ṭuanmi si caah le tu kan hun relmi biathlam ah hin Efesa kong tampi hmuh khawh a si i a hlei in Efesa ahcun Artemis ti an timi Greek pathian lakah a lar bikmi a simi Artemis biakinn zong um i Efesa 19 kan rel si ahcun Paul nih thawngṭha a chim i Efesa khua i ummi hna nih Khrih lei ah an hon i Khrih lei ah an lung an hon thlen tikah khan milem a sermi kha an hon caw ti lo i a sipuai i tlai i amah bantuk i chawlehnak a tuahmi pawl kha a sawm hna i Paul zong kha an buai hnawh i tuan deuh kha hon piahmi hna tiarer pi ah khan an zapi te an chuak i hecatiah an zei kan ti lai, Paul le Alexander ti bantuk kha an buai hnawh hna i khan Paul zong kha Efesa Khrihfa Efesa khua in a zamnak kha si. Cucun lamkaltu 19 20 21 kan rel tikah Efesa khua ah hin Paul he kum thum bak khua a saknak zong a si ti zong kha a tuanbia kong he pehtlai in van chim ta ka duh i Cathiang chung van lut usih law hi Efesa khua hi bakhatnak bik ah rak kuatmi si i cu a kuatu pa cu, cucaah a kuatu pa hna cu mizeidah a si ti kha Johan nih ti kan chimh. Cu a kuatu pa hna cu orhlei kut in arfi pasarih ai tlaih i Khrihfabu aiawhtu mei, meitung biathlam biathlam kan cawn tikah ka chim cang kha mu, meitung timi nih aiawhmi um, arfi timi nih aiawhmi um tiah ka ti cang i arfi hi angels, Khrihfabu pasarih a zohkhenhtu vanmi hna ti zong aiawh khawh, aiawh a si i a cheu kan cun hi vanmi timi zong hi pastor he chim duh si tiah timi zong an um. Cucaah arfi vanmi pastor tiah ti khawh zong si tiah an ti. Cun mei inn cu, meitung cu kha Khrihfabu pasarih kha chim duh si. Cu Khrihfabu pasarih, arfi pasarih ai tlaihtu pa, Khrihfabu pasarih lak i a vakmi pa Jesuh Khrih nih hi ca hi an kuatmi hna si ti kha Paul, Johan nih Efesa kuat a kuatnak a thokmi si. Pakhatnak ah hi Khrihfabu pasarih ca a kuat hna tikah hin an ṭhatnak an chiatnak a um i an ṭhatnak kong a chimmi hihi si: Na rian ka hngalh, na rian ṭuanmi ka hngalh, cucun zeitluk in dah keimah ruangah na lungsau zong ka hngalh fawn i cucun zeitluk in dah lamkaltu ka si ti ai an ti na tein a si lomi hna an rianṭuannak ah lih a chimmi hna kha na rak cohlan hna lo zong ka hngalh, tiah a ti. Hi zawn te hi a hlan lio ah hin Khrihfa hmasa tuanbia ah hin atu chan bantuk hin evangelist pastor ka si ti vak in Khrihfabu kip sinah thawngṭha chim a kalmi pawl an um. Cucun lamkaltu ka si, keimah hi Jesuh Khrih nih nawl pekmi ka si, keimah hi lamkaltu 12 hna nih nawl pekmi ka si tiah a phunphun in an rak deh tawn hna. Cucaah cawnpiaknak hmaan lo zong hi cu bantuk cun rak luh lengmang dawh a si. Sihmanhsehlaw cu pawl zong cu na rak fian hna i ralṭha tein na rak doh ngam hna i Khrihfabu zong a caan na rak pe hna lo tiah a ti. Cu nih a hei langhter ngaimi cu Khrihfabu zong hi cawnpiaktu kip hi rak onh ding an si lo ti kha fianter. Pathian biatak he a ralkah i cawnpiaktu simi cu Khrihfabu zong rak on lo hi ziachiat si loin Jesuh Khrih ṭihzah le Pathian dawt a rak si ti zong kha fiang. Mi tampi hi cawnpiaknak pawcai lo di ko cu ti phun in daithlang ngai in cawnpiaknak hi ngaimi tampi kan um. A si awk si lo mak kha. Cawnpiaknak hi hmaan seh law Bible ca hi tlawm ti lawng a ṭial lai. Bible ca Biakam Thar a ṭialmi le bang cu a si. Cawnpiaknak hmaan lo a cawnpiaktu hna kong le an cawnpiakmi chungin ralrin peknak kong lawng te a si. Cucaah cawnpiaknak kip zong hi rak ngeih ding a si lo zia le Pathian bia ṭha tein an i hngat in an cawnpiak maw ti zong hi zumtu nih rak i ralrin aa rak hauhnak a biapitnak si. Rak daithlan a ngah lo. Cucaah cun cu bantuk hna zong cu na rak doh hna, na rak kham hna tiah a ti. Cun a hme paruknak ah Nicholas cawnpiaknak zong tiah a ti. Hi Nicholas cawnpiaknak hi a kong ngaingai an ṭialmi ka zoh tikah a tam tuk lo i a ummi pakhat cu mah hi si. Efesa khua kan zoh tikah biaknak dang tampi temple hme tete in sakmi um. Kha pawl kha Nicholas cawnpiaknak nih hin Khrihfabu ah kha bantuk te kha luhpi in rak timh. Sihmanhsehlaw zong cu a huat bak in rak huat ee tiah a ti. Cucu cu an ṭhatnak a si. Jesuh Khrih caah an lungsau, temtuar in an temtuar, a chet tiah rian an zuam. Cawnpiaktu hmaan zong kha tiah an dohkalh hna. An tha ba lo. Khrih ca i tem in a min ruangah palinak hi bearing up for my name's sake ti si of ti sual i ka min ruangah a herh a si khawh tawk in na si khawh tawk in na intuarnak ti kha a si. Hi vialte hi Efesa Khrihfabu an ṭhatnak a si. Efesa Khrihfabu sin theih bantukin lamkaltu hlei kua 20 kan zoh tikah Apollo zong nih a rak cawnpiaknak a si. Priscilla le Aquila zong nih an rak thokmi Khrihfabu si. Paul zong nih kum thum a caam hnawhnak hna si. Timote zong nih pastor a ṭuannak hna si. Efesa Khrihfabu hi a hlan lio ahcun mi thluachuak ngaingai a si. Cucaah hi vialte zong hi an tuah khawhnak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a siknak hna um. A siknak hna um. Cu a sikmi hna cu mah hi si. Tuchun zongah tam deuhpi a tangmi mi pahra hrawng ka hun chim ning mah hi si. A hram a thok na rak ka dawtmi kha, na rak ka dawtnak kha tuchun na kaltak cang ee. You have abandoned. Na kaltak, na rak ka dawtnak hmasa kha na kaltak ti hi a misiknak si. Kan cathiang ah nawlbia ngan bikmi le nawl Bible ca nawlbia vialte a funtomtu nawlbia pakhat kan nei. Cucu Jesuh Khrih ti hin a ti. Bawipa na Pathian cu na thinlung, na ruahnak, na thazaang dihlak na dawt lai. Pathian dawt kha pakhatnak kan fial i cu ni hnu na innpa kha nangmah na dawt bantuk na dawt lai ti si. Dawtnak nih kan cathiang vialte biakam hlun he biakam thar he anmah Jew miphun pawl zong nih Shema ti an ti i an nawlbia biapi bikmi Deuteronomy paruk pali panga cun ngai hmanh maw Israel na Pathian cu pakhat lawnglawng a si i cu na Pathian cu na thinlung, na ruahnak, na thazaang dihlak in na dawt lai timi cawnpiaknak a si. Jesuh Khrih zong an hal ṭhan tikah nawlbia vialte a tlaitu hi zeidang si loin na Pathian kha na thinlung, na ruahnak, thazaang dihlak in na dawt lai ti si. Na Pathian kha na ṭanh lai a ti lo, na Pathian kha na hngalh lai ti a ti lo, na Pathian kha na rianh lai ti zong a ti lo, na Pathian kha na thinlung, na ruahnak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha. Cucu a biapi bik ah Jesuh Khrih nih a chiahmi si. Cu ruangah kha vialte an ṭhatnak a um ko na bu tein a biapi bikmi Jesuh Khrih nih nan tlolh sual lai hi ti a phanmi cu cu Pathian dawt cu nan tlolh sual lai tiah ti hna. Cu ruangah tihin ralrin a pek hna. Thazaang pek hna. Cucu ruangah cun a ti. I chinchiah, remember, cun na na sual i ngaichih, cucun hi pawl hi tuah hna tiah a ti. Deuteronomy a ngan pariat khi kan rel si ahcun Moses nih ramcar kum 40 chungah a rak chuahpimi hna kha Pathian nih a thah dih hna i kha i lampi a chuakmi hna lawng le Joshua le Caleb lawng lawng kha kamhmi ram chungah a lut dingmi an si tikah Moses nih a phan cemmi cu Bawipa nih kum 40 chung an nu le an pa a rak cawnpiakmi hna vialte le Bawipa nih khuaruahhar a tuahmi vialte kha hi chang chanthar hna nih hin an philh sual lai ti a phan cemmi a si. A phan bantuk tein an luh taktak tikah an philh viar i Bawipa nih a donghnak ahcun ramdang tiang a kuat phahnak hna kha an si. Zumtu kan ca a biapi cemmi cu Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih kan ca i a tuahmi i chinchiah, i chinchiah philh lo kha si. Philh lo. Kan chim lengmang tawn. Malaysia kan phak, Guam kan um lio, Kawlram kan um hika zong kan phak hlan i Bawipa kan dawtnak, Bawipa sin thla kan camnak, interview kan tuahnak te ah zeitluk dah Bawipa nih lam kan hruai, lampi kan ratnak ah Bawipa nih zeitluk dah a kan kilven timi vialte kha ko mi tampi cu kan philh cang cu. Kan rak rat kai i biakinn phak lo a duh bak lomi pawl kha nihin ni ahcun kum khat chung biakinn phak lo zong a zei poi ti lomi kan tam tuk cang. Sa i chinchiah lo, philh hlah. Mi tampi kan philh cang cu tu hi. Ṭih a nung tuk. Kan Khrihfabu zong cu kan si. Member 335 umnak ah mino pazita hla kan cawn. Upa pazita pum ah kan chuak. Kan fale pazita sa school phan. Thlacamnak pa zeidah kan phan? Mino ka rak hui hlan lio zongah hin kan phak a phak mino phak ka te ka rak lak tawn hna i an phak kai mino zeimaw cu an fel ngai. Natein um i rian ten van tlai. Motor te van cawk ahcun an phone zong chawnh khawh a si ti lo. An phak kai Pathian an dawtnak kha an philh dih cang. Kan phak kai Pathian cung kan i lawmhnak kan philh dih cang hna nu le pa hna. Kan um sau deuhdeuh, nunzia kan thiam deuhdeuh, kan khir deuhdeuh, kan caan zong kan khir deuhdeuh, kan chawva zong kan khir deuhdeuh. Pastor te zong zei kan rel lo chin lengmang cang hna. Efesa pawl bantuk kan si sual nak hnga lo Jesuh Khrih nih ralrin a kan pek. Bawipa an dawtnak philh sual cici hlah ci. Philh sual cici hlah ci. Moses zong nih Pathian mi hna kha le cah mi hna cu nan philh sual cici ahcun nan cungah hi pawl a tlung lai hi tiah a ti. Cucaah nihin ni ah hin i ruat tuah. Na rak phak kai Bawipa cung nai lawmhnak kha nihin ni a tlau sual maw? Biakinn pumh hna hi option panga hrawng na i a panga nak na chiahmi sual maw? Mino pawl zong ka ti tawn hna. Biakinn rat hi option pali panga na chiah i panga nak na chiah si cun sorry bak si. Ka hawile he appointment kan nei. Cuka kala kha kala ti van i chiah i cu pawl an tlamtlin lo hnu lawng ah biakinn panh kan ruah si si ahcun Pathian a lawm hnga maw? Nulepa hna, nizan hrawnghrang ah thaizing hi thil ma ka suk hnga, bazar ma kai hnga, biaknak kal hnga ti hrawnghrang nai ruah si si ahcun biakinn phak hna option lawng ah a chia cang mi si si ahcun aw zeitluk fak in dah kan tlak ti kan i theih bak. A luan cia kum hra i Pathian dawtnak na theihmi kha i rinh awk a ṭha lo. I chinchiah peng ah cah nan sual i ngaichih tiah kan ti. Nin chun ah cu bantuk kan um sual si si ahcun biang rat hna ai hnemi kan um sual si si ahcun cu nihin chun ah kan i ruah caan si. Cucaah zeidah si? Na rak tuahmi hmasa kha tuah ṭhan tiah timi cu zeidah a si? Thil ṭha tuah pawl cu chim viar ko cung mah kha chim duhmi si lo. Na ka dawtnak bantuk kha ka duh ṭhan ti kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si. Keimah ah hin i lawm bik ko. Na rian a tlamtlin lo zongah keimah ah hin i lawm bik ko. Hawi dang nih business ṭha ṭha an kal hnawh cuahmah lio zongah keimah ah hin i lawm bik ko. Hngar hna hlah. Pathian mi hna he Bawipa thangṭhat le thlacam le mi va bawmh le hi Khrihfabu te cawlcangh le mission thlah le mah le ti khawh tawk tein kan Khrihfabu chungah thazaang der thazaang va pek le thlacamnak rat kha na duh bik mi si ko seh. Bawipa na lawmh bik mi si ko seh. Johan pakhat 30 khua 21 hlei nga Jesuh Khrih nih a zultu hna Andrew le Peter siseh cun 21 chung zongah Peter a halmi cu zeidah a si? Zeidah nan kawl? Johan pakhat 30 kua zeidah nan kawl tiah ti hna cu Jesuh Khrih an zulh cuahmah cun Jesuh Khrih ai mer le zeidah nan kawl? A chim duhmi cu keimah ah hin zei khi dah nan duh setset ai? Nan ca i kan tuahpiak khawhmi hna kha nan duh si lo keimah hi dah nan ka dawt? Keimah hi nan ka duhmi si maw ti kha Jesuh Khrih nih a halmi hna a si. Kan tuahpiak hna lai dingmi nak nakin le keimah nih thluachuah ka hon phurhmi nak nang keimah hi nan ka duh a hau ti ka chim duhmi a si. Peter zong sinah a donghnak a timi cu a rian a ṭhing i kir tikah Peter hi vialte hna nak na ka daw deuh maw tiah ti peng ko cu. Kan dawt ko Bawipa. Na ka dawt ahcun mei va tuah. Sa Pathian kan rak dawtnak hmasa kan dawtnak kha tuah kan i kalpi mi atu tiang atu tiang hi teh cu kan i teh peng maw? Philippi Khrihfabu sinah Paul nih timi cu Pathian nan dawtnak kha nikhat hnu nikhat in a ṭhan nakhnga ti kha thla campiak hna sih. Minung hi kan duhmi nih kan hruai ko cu, kan dawtmi nih kan hruai ko cu. Kan thinlung a latu bik nih kan hruai ko cu. Capo nga chim tawn. Ka tanval lio ah kan nu hi Dallas ah ummi si. Nazi hlei li mawng si. Na belte in ka dawt tuk le ka duh tuk caah nazi hlei li motor mawng kha ka ka zenh hrim lo cu. Rianṭuan zei ruangah dah OT nai hnek khawh peng? Na duh caah sa ko te. A herh ka herh in ti na ti ko lai. Na herh mi zong cu um ko lai sihmanhsehlaw na duhmi pei maw tel ve ko kha. Kan duhnak ahcun Kawl holh zong ti kho. La ching in ni le rat huam ahcun an nai te. Rat duh lo cun hlat pi ti peng pe maw si ko cu. Biakinn zong rat huam lo cun hlat tuk si te. Ca kan thinlung a uktu, kan nunnak a kan dawt cemmi kha nifatin te a kan mawngtu si. Ca Jesuh Khrih na duhmi cu a zeidang a si lo. Keimah i pakhatnak ka chia u. Nang ka dawtnak ding te kha thaizing zongah zor hlei hlah seh. Hmai kum zongah zor hlei hlah seh. Kum hra hnu zongah zor hlei hlah seh. A ngaingai ti ahcun Paul thlacamnak bantukin a ṭhan chin lengmang ding tu kha si lehlam cu. Atu cu zeidah si? Kan dawtnak kha zor chin lengmang. American nunphung kan thiam chin lengmang. Chaw le va kan daw chin lengmang. I dinh zia kan thiam chin lengmang. Volunteer nak nak kan rian ṭuan tu pe um ko cu ti kan thiam chin lengmang. Kan dawtnak kan thinlung hi a dai chin lengmang, a kik a thun cang khal te lai. Atu ca ṭialnak hna zong hi Efesa khuami si. Atu ahcun kha lio ah Khrihfa lawng te na khahnak kha tu cun Muslim ram ah cang. Zakat ah 99 Muslim biakinn zong hmuh khawh si ti lo. Geneva zong kan kal. A hlan lio ah zeitluk in dah Khrihfabu an rak ṭhawn i an khua chung i an khua chung i misual deuh pawl hna hmanh kha an rak ṭhawl hna i culo cule thil thuam dang na hrukter hna i cu tluk i a rak tangmi hmanh kha nihin chun ahcun an tlau chin lengmang cang. Kum 400 500 hnu cun cu bantuk i Pathian a rak ṭanhmi hna hmanh kum 400 kum 500 hnu an tlau si ahcun nannih kannih pawl Laimi Biakinn rat hmanh kum hra kan um rih lo natein option a chiami pawl hi kum 50 kan ngu hnga maw ti ka ruah a ka ruahter tuk cu. Na mei in ka ṭhial lai timi hi a kan ṭhial piak taktak ti lai ti ka phan cu. Tuni rami vialte hna cu kan philh lo dingmi kan duh piak hna. Ngaihchih haumi ngai chih usih. Pathian na dawt taktak si si ahcun na dawt taktak si ahcun a duhnak tu ah hin na ui hrimhrim lai lo. Nai harh hrimhrim lai lo. Zeizong vialte khua na khan tu zong amah khan na rawih peng ko lai. Kha kan caan cang sama vial kha si ko seh law kan zapi ca Bawipa nih suahnak kan pek piak ko seh.